amser nodyn ni yno. And I've got plenty of questions. Iawn, fire away. All Christmas and Nadolig based. Iawn. If that's okay. I've always wondered, why don't you wish Happy Christmas, Happy New Year to people? Is always Nadolig llawen, where's the hapus? Why not? OK. Wel, llawen ydi fel... Joyful. Joyful, fel, merry. Llawen means more than hapus. Happy. Oh, OK, I get that one. Happy all round. Iawn, felly, Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Literally, a good new year. A good new year. Wish everybody a Merry Christmas and a Happy New Year. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Da iawn. Yes, and toast to drinks. Yn union. Beth am i ni symud ymlaen I Christmas Eve, OK? So Christmas Eve ydy noswyl Nadolig. Noswyl. Noswyl, yeah. So The night before Christmas. Yeah, the night before. Oh, that's nice. Yeah. A wedyn dydd Nadolig. Christmas Day. Yeah, neu diwrnod Nadolig, y diwrnod o'n i'n cael... Dydd Nadolig. Twrci. Dim twrci i fi. Pam? Nut cutlet. Nut cutlet. Nothing says Christmas than a nut cutlet, is it? Faint o lysiau ydych chi'n gael, boys? How many veg do you go for, diwrnod Nadolig? As much as possible. Mae rhaid cael panas, parsnip, Panas. Wedi rostio. Moron. Ie, moron. Cari moron. Fi'n edrych ymlaen. Sgewyll. Sgewyll. Beth yw sgewyll? Dwi'n licio sgewyll. Sprouts. Sprouts. Fi ddim yn licio sgewyll. Na? Drewi. Oh, yeah, well, Mynydd. that's what they call me, drewi puss. Yeah. Because I like sprouts as well. Drewi puss. Drewi pwys. Good fun. Iawn, symud ymlaen I... Nos Galan. Yeah. Beth ydi Nos Galan? So I'm sure. That's what I was going to ask you. What's Nos Galan? I've heard about it a lot, but what is it? Nos Galan ydi New Year's Eve, ynddo? Yeah. So if Nos Galan is... New Year's Eve, Yeah, Dydd Dydd Calan. Calan, New Year's Day. Yeah, ti'n iawn. Okay. Oedd ti'n arfer canu, neu wyt ti'n dalu canu Calennig? Ti wedi clywed am Calennig? It's like... Yr un syniad a, you know Halloween people go and trick or treat, maen nhw'n cnocio ar y drws ni. Ond mae'n brafiach, mae fel cnocio ar y drws... A canu. A canu. Blwyddyn newydd dda I chi, ac I Blwyddyn bawb newydd. sydd yn y tŷ. There's a cue for a sing-song. I do Should we enjoy sing you a sing-song. How can we Calennig? not have a sing-song? Nawn ni ganu Calennig. Right, OK. Okay. Mae'r geiriau, I happen to I have the love it. words Brilliant. here, yeah? I love this song. Felly, Brilliant. mae'n deud fel hyn, iawn. So, ti'n cnocio ar y drws fel hyn. Shwmai? Maen nhw'n agor y drws, a da ni'n canu triawd bach nawr, Right. right? Little threesome. Okay. Da ni'n mynd... Blwyddyn newydd dda I chi, ac I bawb sydd yn y tŷ. Dyna ein dymuniad ni, blwyddyn newydd dda I chi. Dyma ni. Oh, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. I didn't do anything. Diolch yn fawr. Blwyddyn newydd dda I chi. Ie. A Nadolig llawen. Beth ti'n nesaf nawr? Dyn ni'n mynd I Aberystwyth nawr? Aberystwyth, yndyn. Da ni wedi bod draw I gyfarfod criw Cyd. Rwan mae criw Cyd wedi bod yn canu carola nadoligaidd ac hefyd wedi bod yn paratoi chydig o fwyd I ni. Nice.